Ka tae te whānau o Te Ara Pū Māori ki te pāti. Kia ora e hoa mā! Hai te pēhea koutou? Te pātai a Wh. Kai te ora mātou. Te whakahoki a te whānau. Nō whea koutou? Te pātai a Ng. Nō Maraetai mātou. Te whakahoki a E. Ko wai tō ingoa? Te pātai a I. Ko Ng tōku ingoa. Te whakahoki a Ng. Ka kanikani a A i runga i te tūru. Ka waiata a E i ētahi waiata rorirori. Ka kai a I i ngā kānga papi katoa. Ka moe a O i runga i te tūru. Ka tārere a U i runga i ngā raiti. Ka hōhā ngā oro kati ki ngā oro puare. Ka whakatakariri a Wh ki a rātou. Ā, ka whiu a Wh rāua ko Ng i ngā oro puare, ā, rātou ko E, ko I, ko O, ko U, ki waho. I tae mai a Te Tai Tokerau me tētahi pēke kūmara kikorangi. Tēnā koutou katoa. I hari mai a Te Waipounamu i te tio. Mo te waina mirumiru a Te Tairāwhiti. Hai te aha? Te pātai a Te Tairāwhiti. Hai te ora! Te whakahoki a Te Waipounamu. I hoe mai a Tainui rawa ko Aotea i runga i tētahi waka whero. Kia ora koe, Aotea! Te kōrero a Tainui. Tāua, tāua! Te whakahoki a Aotea. I mau mai i a Te Arawa tētahi rōpū tūruhi E patu poi ana. Ka umere te katoa. Kei runga noa atu ā koutou mahi. I waenganui pō, ka pakipaki a Tūhoe me te kī atu, Pō mārie. Ka kite anō i a koutou āpōpō. Ā, ka huri te whānau katoa hei paukena pango.